Guys, maupay nga kulop, adi kami yana, mangunguha kami hin gaway kay waray kami budget. Adi kanya kita yana Barangay Caranas, Motiong, Samar, nangaro kita hin gaway, bisan la kanay gaway. Balitaw kan nanay, an amon, an tag-iya han amon gin-ukyan niya diha Barangay Caranas. Ha iya kami mangunguha hin gaway. Ini dinhi nga area amo ini an agihan tipakadto ha San Jose de Buan. Tapos ngadi naman tikadi ha Catbalogan. Tapos adto nga nakita niyo ha luyo, waray pa ito asawa. Single iton, single. Single ito iya. Pag-PM na la kun hin-o maruyag. Empleyado ito han Project Tarsier, Joselito Romero. Anay. Imo ini dinhi, ay? Aw, ini kuno dinhi, sin-o niyo nakikita nga ini na mga palay, kan nanay ini. Ano man? Ngadto didto kuno, kan nanay iton area. Salit yung kumari ka mga ni ha Caranas. Pamilingan la niyo hi Nanay Celia. Kay damo ito an kalubian, damo an humay. Ay, na gaway. Do, aw, to tabok. Adto didto an kagaway nga amon kukuhaan tuman didto. Tungod kay maupay an kakurulpon, may-ada kita makita nga nagselfie-selfie ngadi ha kalsada, mga aton mga magturutdo. Kay maupay kasi ngadi an area. Maupay an view, maupay iton adlaw. So, adi na kami maagi, adi na kami na naglalatay han ligid han mga humay. Para namon maabot ngadto ha may kagawayan. Para iton maaram ngadi hini, maaram an mga taga Barangay Caranas. Ayaw kan panumat ha, kun kan-o ini kagaway namon kakadi. Kay matindi an pangangailangan niyan namon. Ayaw na la kami luya, waray la sumatay. Aton la ini, sekreto la ini. Itong ating tinatayuan ngayon, ito, dito na kayo mangunguha ng gaway. Yan, nakita nyo yung mga gaway. Yang lahat na nakikita nyo lahat, yung mga kapalayan yan, mga kapalayan, yan, ang mga palay na yan. Hindi sa amin yan. Kan Lola iton. Ha? So, adi na kami, adi na kami ukad. Adi na, nanay, nanguha hin ugbos kay ako an taga-video. Kay utanon namon. Kay maupay nga mautanon kay healthy ini. Ginat-an. Ginat-an, tapos butangan hin, aw, gataan, tapos lagyan ng niyog, tapos butangan lubi, tapos hatukan, tapos tuno. Sin-o marasa nga pag-utan, para iton diri pa maaram. Oy, shoutout niyan hiton mga Burgos family, ngan han Ubinguar family, han Barangay Calape, Motiong, Samar. Damo nga salamat sa suporta, mga idol. Woo! Shoutout hiton mga Burgos ngan Ubinguar family han Calape, Motiong, Samar. An nagpapa-shoutout, an iyo patod nga adto ha iba nga lugar. Adto ha Manila. Adi na, nakaipon na kami hin gaway.